Jika ada yang bertanya mengenai jenis burung apa yang paling jago berkamuflase, mungkin jawabannya adalah Great Potu. Yap, burung yang banyak dijumpai di hutan Amazon ini memiliki bulu berwarna abu-abu kusam, yang menyerupai kayu mati atau batang pohon. Uniknya lagi, Great Potu dapat melihat dalam keadaan mata tertutup. Hal ini dikarenakan ukuran matanya yang besar, dengan celah yang tak biasa di bagian kelopak matanya, sehingga mereka dapat merasakan pergerakan dalam keadaan mata tertutup.